Korea's coming. Je vais expliquer aux gens ici. Nous sommes à l'aise, nous sommes dans la joie. On attend la présence de Dieu. Je me sens vraiment très bien. Je suis ravie parce qu'ici il y a l'onction. Je suis sûre que Dieu est avec nous et il va agir en notre faveur car il est là avec nous. En tout cas, je m'attends à ce que Dieu fasse des miracles. Que la guérison vienne à moi par l'Esprit Saint. yangiriye neza turumva umunezero mwinshi utagira ukungana Imana ihabwa icyubahiro cyane. Twiteze igitangaza, mwabonye ko ibitangaza byatanguye kugaragara kuva mu gitondo abantu bariko barafashwa. Turizeye presence y'umukozi w'Imana kwa ikiza gukora. Haleluya! Nampokea Bwana na Mwokozi wetu. Tunangoja uponyaji wa Yesu Kristo. Amena. Dawidi aratamba mana. Niteze igitangaza kiva kuri ndiho. N'ubushobozi kubona igitangaza mu buzima bwanje. Turabaramukije Shalom. Turi mu gikorane kidasanzwe cyo kubohoka no gukira ingwara. Abataraza tubasaba ngo bihute. Ubushobozi bw'Imana bwatanguye kugaragara. Imana iriko irakora ibidasanzwe muri kino gikorane. Karibu dusangire imigisha y'Imana. Twiyumva neza cyane turaryohewe. Ingene Imana yazanye ikanguro mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Turaryohewe cyane gose. On va avoir la victoire aujourd'hui. Nous sommes tellement joyeux par la grâce de Dieu que nous recevons ici. Moi, je suis venue de Goma, là où il y a la guerre, mais je me suis forcée d'arriver ici pour la gloire de l'Éternel. Vive l'Église, que vive notre groupe Kanguka, que vive notre Kanguka, Christ Ndikumana. Nous l'aimons beaucoup, beaucoup, beaucoup. Ulimana. Ulimana.